Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina wa Tabibi Qulubina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè hadir è pasemowan molja malem arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Fathur, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Karim Ghafur, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah Bapak Anis Firmansyah sareng Ibu Fitriah sakeluarga, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara walimatul aqiqah attas pottraèpon Muhammad Rizki, sè malar moghâ kalabân barokana aqiqah nandhâ Rizki ka'dinto èpadhâddhiyâ na' poto sè saleh, sè paraddhu ka Allah, aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ, bân yang terpenting dhâr èparèngana sehat bân lanjhâng omor. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, ahli mahabbah rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan malem arè samangkèn èyadhini sareng Allah kaangghuy bersama menghadiri kasokanèpon tuan rumah, long-nolongè bhunga, long-nolongè adu'a'aghin. Karna sè jelas, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ pagghun ètolongè sareng Allah mènabi lebur nolongè bhâlâna, tatangghâna, tarètanna sè padâ Islam. Bân sè jelas, mènabi kaulâ ajunan ka'dinto lebur nolongè tatangghâna, tarètanna sè padâ Islam, ponapa sè èatorraghin aropa du'a dâ' ka orèng otabâ tatangghâ otabâ tarètan ka'dinto pagghun abâli ka abâ'. Karna konsep pasettong, ndak bisa dirubah sampai kapan pun. "Man amila salihan falinafsihi, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Shadaqallahul 'adzim. Sapa orèng sè alako kabhâghusân, maka manfaatta ta' kèra buru ka orèng. Napa polè pas èkala' malaèkat, malaèkat ta' bhuto ka ghânjhârân. Napa polè pas èpondhut Allah, ta' sakalè. Karna Allah sama sakalè ta' bhuto ka ibadana manossa, ta' bhuto ka ibadana jin, ta' bhuto ka ibadana makhlok. Lha, kadhi ponapa kalimat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun"? Lam ka'dinto ca'èpon bânnè lam li ajlihi, tapè lam lil aqibah. Apa maksudnya? Engko' ta' nyèpta jin bân manossa yang akibatnya bilâ ècèpta jin bân manossa, arèya akibatnya kodhu ibadah. Bukan begitu. Akibatnya orèng jârèya nyokkorèn karna ècèpta bân ibadah. Dhâddhi, ibadah ka'dinto adalah bentuk syukur kaulâ ajunan dâ' ka ajunanèpon Allah, karna ampon èpadhâddhi manossa, diberi kesempatan hidup bâdâ nèng alam dhunnya. Nah, kaulâ ajunan arè mangkèn, malem arè mangkèn, ka'dinto adu'a'aghin noro' ngabhunga, dâ' ka tarètan Anis Firmansyah, karna ampon ghâdhuwân poto, maka ka'dinto ta' kèra èotangngaghi bân Allah. Ta' kèra èotangngaghi bân Allah. Maksoddhâ kadhi ponapa? Èhona, bulâ ta' asholawat, jhâ' bâli èho. Sholawat kan la marè ghi' bhuru kan? Èngghi. Jhân ta' jelas dhâggi'. Dân kaulâ ka'dinto sareng panjhennengngan ta' kèra èotangngaghi bilâ adu'aaghi Muhammad Rizki, pagghun bâlina ka na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Insyaallah, nanda Rizki èdu'aaghi lanjhâng omor, na' poto kaulâ bân panjhennengngan lanjhâng omor. Bilâ adu'aaghi nanda Rizki èpadhâddhi na' poto sè saleh, maka na' poto kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi na' poto sè saleh. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, samangkèn ka'dinto kèka can rèng Madhurâ mellang arè, èngghi lerres. Mon can rèng Blumbungan palakpak èkoca' tèmang. Èngghi mellang arè, tèmang, apapun namanya, ka'dinto mènangka kèng akèka. Dân kaulâ mènabi èmot masalah akikah. Dhimèn bâdâ ulama santrèna Imam Syafi'i dan menjadi al-mujtahidul mutlak. Pasèra asmana? Èngghi ka'dinto Asy-Syaikh Ahmad ibni Hambal. Orèng Karangsokon nyebbhut Imam Hambali. Beliau ahli hadis, beliau ahli fiqh, pernah ètanya'aghin sareng pottrana. Pottrana ka'dinto aberri' pertanyaan bab kèka. Pertanyaanna kadhi ka'dinto. Mènabi bâdâ orèng andi' ana', Abah, bâji', kèng bâktona ka'dinto ta' andi' obâng sè ngèka'ana ana'. Abdhina toro matora, napa èkèka'ana sampè' andi' obâng? Atabâ aotang pas dhuli kèkaèn? Mangkèn ghâllu. Ghulâ ta' bhuto jâwâbhân nèka, ghulâ mator nga' panèka acarèta ghun. Tinggal sampèyan jâ' ro-noro ajâwâb. Ampon. Ahmad ibni Hambal ka'dinto para rabu ajâwâb, "Engko' ghi' ta' toman mangghi'in hadis sè berrâ' padâ bân hadis akèka. Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Bân-sabbhân bâji', bân-sabbhân ana' èghâdhinaghin kodhu tebbhus kalabân kèka. Rèng Karangsokon onèng bab ghâdhin, jelas onèng. Ghâdhin nèka, Pa', mon sampèyan aghâdhinaghi emmas otabâ mobil, motor can rèng Karangsokon dâ' ka pegadaian, nèka èparèngè limit bâkto. Bulân sekian, tangghâl sekian kodhu tebbhus, bhender? Mon ta' ètebbhus, bi' pegadaian èlèlang, èjhuwâl ka orèng. Bhender? Pojhur Allah bânnè pegadaian. Pojhur Allah bânnè pegadaian. Artèna jhâ' sakènga bâdâ ana' ghi' ta' ètebbhus kalabân kèka, èlèlang, musibah. Dhâri ka'dinto para rabu, dhâri hadis ka'dinto, maka kemudian tombu sèttong kesimpulan dhâri Syekh Ahmad ibni Hambal, berarti mon can engko' lebbi bhâghus aotang kaangghuy nyarè embi' ngèkaèn ana'en, karna mon ana' jârèya ta' dhuli èkèkaèn, sèttong resikona, tebbhusan nèng è ghâdhin ghi' ta' ètebbhus, duwâ', ta' bisa aberri' syafa'at ka rèng towana ghu-lagghu. Maksoddhâ ta' bisa aberri' syafa'at, paghânthengngèn ana'en, pabhâghusèn ana'en, ahli ibadah ana'en, ghu-lagghu maso' sowarghâ, ternyata eppa'en ta' salamet, ta' bisa nolongè. Nèka ghi' bânnè resiko-resiko laèn. Napa resiko laèn? Ghuru kaulâ lambâ' ghi' mondhuk pernah adhâbu, "Mon bâdâ dhâri antarana sampèyan," èkoca'èpon ghuru dân kaulâ, "sè segghut ècapo' musibah, marè musibah tongna ghi' ta' marè la bâdâ musibah tongna, bâdâ tong musibah tongna, dhuli tanya'aghi ka eppa'en ka embu'en, palèng ghi' ta' èkèkaè." Yâ, kèng mon la towa enga' abâ', ampon ta' langkong jhâ' ghi' mènta ka eppa' ka embu'. Towa ghâllu la, Pa'. Torè paentar ka pasar, sampèyan mellè embi'. Yâ, mon lakè' enga' bâ'-abâ'ân nèka jhât bâk larang. Duwâ' pola. Anapa ma' duwâ'? La sampè' mangkèn ghulâ ta' tao. Kèng bi' orèng èkaghâjâ', cèthagghâ polana duwâ'. Iyâ, mon rèng binè' colon duwâ' ma' nèng sèttong. Èngghi, kan? Dhâddhi ta' ngennèng bhunten. Dhâddhi ghulâ ta' tao. Hikmatut tasyri' wa falsafatuhu, hikmana mensyariatkan dan falsafah disyariatkan akikah ka'dinto para rabu, dan falsafahnya apa? Ka'dinto ghulâ ta' onèng. Anapa mon lakè' ma' duwâ', mon binè' ma' sèttong? Kèng mon ca'èpon dhân ghulâ, sè cè' semma'an ka akal ponapa? Mon rèng lakè' ka'dinto tanggung jawabnya lebih besar katèmbhâng orèng binè'. Paghândhângè orèng binè', pahèbâdhi orèng binè', paraddhinè orèng binè', pahèbâdhi orèng binè', pasogi'i orèng binè', tapè mon urusan tèngka pagghun bhuto ka rèng lakè'. Dhika ampon bâdâ rèng binè' sogi. Jhârâghân, Bu' Nyaè. Nèka mon ajhâng-onjhângnga kèyaè, pagghun mènta tolong ka tarètan sè lakè'. Bânnè pater-malèter ngonjhâng dhibi' ka kèyaè. Èngghi, kan? Èngghi. Mangkana mon tèngka pagghun ètegghu' orèng lakè'. Dhâddhi orèng lakè' ka'dinto negghu' tèngka. Bânnè rèng binè' sè negghu' tèngka. Mangkana orèng binè' ka'dinto ècèpta dâri tolang rosok. Sèngghâ adalah orèng binè' nèka adalah merupakan bagian dâri orèng lakè'. Bânnè rèng lakè' bagian dâri orèng binè'. Pon, kita jelaskan, ampon lastarè. La samangkèn, mènabi ampon onèng akiko ka'dinto pentingnya kadhi ka'dinto. Kadhi ponapa kèka ka'dinto para bapa' èbhândhingngaghi bân kurban? Samè, bhidhâna namong sèttong. Napa bhidhâna? Mon kèka panèka bâghi messa'an, mon kurban bâghi mettana. Kadhi ponapa ghi' Muslim mènabi Anis panèka amessa' pas bâghi ka tatangghâ? Anapa? Yâ ta' napa, dhu anapa? Mon madu ghâri dua bab nèka. Pas kemmèyan pas ngoca', "Anapa mangkè osa jhâng-onjhâng?" Kèng nèka, terus terang, ghulâ èstona kacellè', ghi. Kacellè' panèka ghulâ ta' tao. Ghulâ malem arè mangkèn kènto kat berangkatna. Nyambi jamaah ennem bis berangkatta ka Wali Songo. Pas nèka dâteng, tuan rumah nèka dâteng, abhâkta bhisana sè dâri Palakpak. Ghulâ malem arè mangkèn nèka èkosongè pangajiân, polana berangkatta ka Jhâbâ. Sèrèng Palakpak sè mator, "Dâri ka'emma?" "Dâri Palakpak." "Ponapa?" "Pangajiân." "Èngghi kor bâdâ maghrib, bi' ghulâ sangko Palakpak." Èngghi kor marè maghrib can ghulâ. Polana ghulâ kan mangkatna. Kan ghulâ mènta kaadâ' èstona nèka, marè Fatihah ghulâ acarama'a pangara. Karna ghulâ kat mangkatna. Karna nèka persiapan ghulâ bis ennem nèka ghi' ta' marè. Persiapan anggota jhughân ghulâ ghi' ta' marè. Nyambiyâ 360 orèng. Dhâddhi ghulâ ghi' ta' marè, ghi' bingung nèng kanto. Dhâddhi bi' ghulâ èkosongè. Polana Palakpak èsanggup. San la marè èsanggubbhi, pas karang sokon. Adhu, dâ' remma engko' la karè sanggup rè can ghulâ. Èngghi la mayu bismillah can ghulâ. Pola kalabân ghulâ mabhunga sampèyan, mabhunga tuan rumah, tako' dhâggi' ka'dinto parjhâlânan èparèngè lancar pola. Èngghi, pon, kita lanjut. Para rabu sè abdhina molja. Dhâddhi ghulâ ta' langkong èngghi ka tuan rumah sè bâdâ. Ghulâ bânnè kèng ta' endâ' sè ngakana. Kèng ghulâ èdhântè' orèng. Èdhântè' bis, èdhântè' anu, ghulâ cèr-kalacèr. Dhâddhi marèna nèka ghulâ marè apidato, marè anganga molèya ghulâ. Tèghâl pon la dhâ'âr, dhâ'âr sampèyan, ghulâ molèya. Èngghi, ta' langkong èngghi saporana. Èngghi. Pon. Ka'dinto para rabu. Sampèyan samangkèn ka'dinto ngonjhâng kadhi ponapa? Lah, nèka yang dipermasalahkan mangkèn. Mènabi akikona, dâ' masalah, hadis sahih. Kèng ngonjhângnga kadhi ka'dinto kadhi ponapa, Kè Musleh, hokomma? Pon, bi' ghulâ èjellassaghi. È dhâlem kètab Al-Fiqhu 'alal Madhahibil Arba'ah, 'ala Madhahibil Arba'ah, bâdâ kalimat kadhi ka'dinto, "Asy-Syafi'iyyatu qalu, yusannu sun'ut ta'ami wad da'watu ilaihi 'inda kulli hadisi surur, sawa'un kana lil 'ursi aw lil khitani au lil qudumi minas safari, wa ila ghairi dzalika mimma dzukira. Bhâsa Karangsokona sanèka. Hokomma èsunnahaghi aghâbây dhâ'ârân. Nga' malem arè mangkèn nèka berkat la bâdâ. Kèng ghi' ta' èdhâ'âr, karna ghi' kapèkkèran ka sè è budi. Sè andi' kompoy kapèkkèran ka kompoy, sè andi' binè kapèkkèran ka binè. Bân man-kèmanè è compo' bâdâ sè ngantos, kan sanèka ghi? Tapè bânnè namong sunnah aghâbây dhâ'ârân. Tapè wad da'watu ilaihi, sunnah ajhâng-onjhâng orèng adhâ'âr dhâ'ârân sè la kadhung èkaghâbây. Dhâddhi, berarti nèka jhâng-onjhâng bânnè pas èbâghi ka tatangghâ, bânnè. Bilâ ka'dinto, inda hadisi kulli surur, è bân-sabbhân dâteng kabhunga'an. Bilâ kabhunga'an? Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kabhunga'an kèng karna makabin. Rèng makabin panèka bhunga, Pak. Dhâri sakèng bhungana mon sè anyama rèng towa makè ngabi' 200 juta, ta' èghâressa. Kor sè penting mantan sè kaduwâ tarèsna. Èngghi bhender, kan? Mala mon tarèsna sampè' ghul-agghul la temmo mandi, napa polè pas ètas-kettessaghi. Ghuru eppa'en makè ngabi' 200 juta pas ngoca', "Pona otang." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Nèka mon rèng towa tèngghi, mon ka ana' ta' kèr-pèkkèran. Masya Allah. Kèng mon ana' ka rèng towa, nyombhâng 1 juta panèka ghun ta' dâpa' sakampong sè èkabâlâ. Èngghi. Mangkana mon ana' andi' otang ka rèng towa, ghun ta' ètagi bân arè rèng towa. Kèng mon rèng towa ta' langkong, maotang ta' èngghi ka ana', ana' andi' otang ka rèng towa, ana' andi' otang ka rèng towa. Ka'dinto rèng towa ta' toman ghi-taghiyân. Kèng mon rèng towa andi' otang ka ana', wah, musibah. Ghun ta' bân arè sè ètagi. Pas ngoca' san la ètagi, dhu jhâ' ka ana' kèr-pèkkèran. Dhu mon pèssèna dhibi'. Mangkana èdu'aaghi nè kabbhi nè. Sadhâjâ sè hadir, sampèyan terutama sè po-seppo, dhâr sèhatta. Dhâr lanjhâng omor. Lanjhâng omor sè sèhat. Mon kèran wah ghun tang-matangnga. È attas katèdungan, ampon torè mangkat bhâi. Èngghi, ya, èngghi. Ma' saka'dinto, Kè Musleh. Ana' tako' ta' sabbhâr. Èngghi, Kè? Tako' ta' sabbhâr. Ambo, adhu, bânnè la. Enta' ètèrè teppa'na la ontong. Ghulâ acarèta èngghi saporana. Nèka kisah nyata. Bâdâ orèng cè' lagghuna ka compo'. Temmo nyambi aèng kadhi ka'dinto. Ghulâ mator, "Napa èngghi?" Cabis mamator Kè Musleh, "Napa?" "Nyo'ona aèng barokah." "Napa ko bi' ghulâ?" "Embu' ngakan malolo." Bhunten èsto, Kè Musleh, taghâjâ' dhân ghulâ. Lho, maksodda dâ' remma embu' ngakan malolo nèka dâ' remma? Ngalolè, Kè Musleh. Dhâddhi ghulâ soro adu'aè dâ' remma embu'en sè ta' ngakana. Kan sanèka las-jellas. Ètondhung ghulâ polana tamoy. Ghulâ tako' èdhukanè Allah, polana ca'èpon Rasulullah, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu," èkowa. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè iman ka Allah bân arè akhèr, samporna'aghin hormat tamoy jârèya." Ètondhunga tako' èdhukanè bân Kanjeng Nabi. Ta' ètondhung ghulâ sakè' tabu'. Amon pas teppa' ka ghulâ ana' pas nga' nèka dâ' remma ghulâ. Dhâddhi bân dhân ghulâ nyama kama-kama aèngnga, kama aèngnga. Dâpa' bi' ghulâ, dâpa' ka roma, dâpa' ka dâlem, ta' èduwâi bi' ghulâ. Ètoron bân ghulâ. Molè acabis obâng, tadâ' ghulâ, jâ' ghulâ ta' aduwâ. Ma' nyarè jân èdhukanè kèya ghulâ. Pon, nèka pon la nom-ènomaghi kopi ghulâ. Iyâ la ta' kèra mandi. Jâ' ta' èmapadâ. Binè ghulâ atanya, ma' ta' èduwâi neng bâ'ân. Tako' mè' engko' wah bânga' rèya bân bâ'ân, pas èduwâi bân ana'na bârâmma ghulâ kopi ghulâ. Èngghi, ghi, kok. Orèng ako-lako rè bâli ka abâ'na dhibi' jâ' la pola. Nèka sè èkoca' hukum sebab akibat. Kèng can rèng Karangsokon bhâi koca' hukum karma. Bhender iki? Bâh, abâ' nèka dâ' remma sè èkabellasana orèng, mon abâ' dhibi' ta' toman bellas ka orèng. "Man la yarham, la yurham." Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellas. Nèka kan hukum karma nèka. "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sapa orèng sè ca'-ngoca'è orèng ghârâ-ghârâ alako dhusa, orèng sè malolo ca'-ngoca'è jârèya bhâkal ta' èpamatè bân Allah sampè' alako dhusa sè padâ. Ta' rèng hukum karma. "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bân ka bângaseppona. Mon andi' bângaseppo bân ngabdi ka bângaseppona, bhâghus bângaseppo jârèya ghi' odi' maopon la tadâ' omor, ta' osa soro ana'na bân bhâghun-bhâghus ka bân. Apa ta' hukum karma? Kèng karma bhâghus, nèka. Bhender, ghi? Ghulâ mangkèn nèka mabhunga tuan rumah, makè can ghulâ-ghulâ la tacorok, can ghulâ. Iyâ, ta' iyâ, ghi? Jhâ' rèng kabbhi rè kèng kasokan Allah, ta' ghi, Pa', ghi? Èngghi, kèng la kè rejhekkè, yâ. Nèka ta' langkong ka tuan rumah, sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân sampèyan ngoca' ghi' bhuru ngonjhâng. Musibah, Pa'. Ghulâ sè ècapo' orèng. Karna ngonjhâng dân ghulâ saporana, saporana. Ngonjhâng dân ghulâ ka'dinto mon malem dân ghulâ ampon full sampè' sataon bhâkal dâteng. Ta' bisa sampèyan ngonjhâng. Dhâddhi mon bâ nèka ngonjhâng korang 3 arè bâ ngoca' ngonjhâng, ghulâ sè ghighir orèng. Karna pajhât malem arè mangkèn jhât èkosongè bân dân ghulâ. Iyâ, la kèng la kè rejhekkèyan rèya. Ma' pas èpatacorok. Jhâ' cè' nyamana dâri ka'emma, meddhi sabdhina ra, palapang. Èngghi, èngghi. Dhâddhi bi' ghulâ sèngko' entara ka palapang. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka makè tocorongan nèka ta' kèra èotangaghi bân Allah. Ghulâ la marè mabhunga tuan rumah, marè mabhunga rèng Karangsokon kampong ka'dinto. Ghulâ pagghun èpabhunga bân Allah. Amin. Apa èngghi ta' kèra èotangaghi? Ya Allah, ta' ghângghu, ten. Dhâddhi nèka sè ca'èpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar." Usaha yang kuat itu tidak bisa merobek takdir. Ghulâ la teng-matètteng ngosongaghi, takdir jhât ka kanto, ya usaha mangkat ka kanto. Jelas, ghi? Ampon. Anapa para rabu? Ta' langkong, èolangana polè. Anapa rèng towa ka'dinto ma' pas ta' sampè' ta' lè-pèlèyan, ta' tong-bitongan mon kana' poto? Karna bâdâ duwâ' kalompo' manossa nèng è bhumina Allah ka'dinto sè ta' andi' rassa èrè bân dengghi. Sèra? Rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Adâ'. Rèng towa ka ana' panèka para rabu ghi' ta' toman rèng towa èrè ka ana'. Ghân bilâ bhâi ta' toman. Ana'na lebbi molja, rèng towana jân bhunga. Sabâb ghulâ ghi' ta' toman nemmonè. Bhâjingan, wah, adu'a, dâ' remma ana'na dâr rajâ bhâjinganna padâ bân abâ'na. Ta' bisa. Ta' bisa. Pagghun terro èpadhâddhiyâ rèng bhâghus, bhender. Pas ngoca', "Dinah la kor-sokor engko' sè mellèr, tang ana' dâr dhâddhi rèng bhâghus." Kan èkowa. Dhâddhi mangkèn panèka para rabu adâ' carètana. Ghulâ ana' ghulâ ghu'-lagghu'. Pas lebbi jhâjâ bân ghulâ. Pidatona dâlâ sampè' nasional, umpama. Ta' pegghel ghulâ. Jân bhunga. Torè. Abana Sunan Ampel, nyamana Ibrahim Asmorokondi can rèng Jhâbâ, èstona As-Samarkondi, dâri Samarkand, Uzbekistan, Persia. Tempatta mangkèn astana bâdâ è Tuban. Kèng rèng Karangsokon ta' kèra bâdâ tao jhâ' Ibrahim Asmorokondi panèka abana Sunan Ampel, sè terkenal Sunan Ampel. Kèng Ibrahim Asmorokondi enten ta' wah èrè pon. Sunan Bonang sareng Sunan Derajat perannya sangat luar biasa. Bisa masadar Sunan Kalijogo sè lambâ' ghi' bâktona Sunan Kalijogo bânnè cengngel ghulâ tako' ècopo' tola. Sunan Kalijogo perpa'an ghi' ngodâ, dâ' iyâ marè la. Tèmbhâng kennèng tola ko'. Pangoca' bhâjing apa rowa cè' cangkolang tèngghi. Dâ' ka'dinto èpasadar. La Sunan Ampel endâ', mè' pas bâdâ Sunan Ampel ka'dinto pas èrè, teng. Dhâddhi mon sè anyama rèng towa ka ana', adâ'. Tadâ' sama sakalè èrè bân dengghi. Sapanèka jhughân ghuru ka santrè. Dhâddhi bâdâ ghuru, ghuruna ghun ghuru langghârân, ternyata santrèna dhâddhi kèyaè pesantren besar. Ta' èrè, tang ghuru. Kèng mon laènna ghânèka, ta' bisa, ta'. Toko bân toko, ta' bisa. Toko sèttongnga bânnya' rèng lè-mellè, toko sèttongnga ta' patè. Bâkkona tolè, dimma ghuruna rèko bâkkona. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ha, bhender, bhender. Èbèrri'na conto polè. Torè, kalowar dâri pabrik sè padâ, eppa'na padâ, embu'na padâ, tarètan. Ta' bisa. Bâkkona tokar. Ghi' èrè, sèttongnga lancar rejekkèna, sèttong ta' lancar, bâkkon bâdâ dinna', bâkkon bâdâ. Apa polè sè lancar, wah, teppa' ka alè'na. Ta' bisa. Èngghi, kan? Apa polè binè kamadhuna, ta' bisa. Kiamatan rowa. Bhender? Dhâddhi, can ghulâ para rabu, duwâ' namong sè ta' èrè. Loh, mon èkala' sè palèng ngettas, sè palèng ngettas, sè ta' pernah èrè ka ommaddhâ èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi' buru lè'-alè' ka'dinto Al-Banjari, dâri ka'dimma, ghi? Dâri Gending. Dâri Gending. Masya Allah. Napa nyaman sholawat? Nyaman. Pemuda Obet. Èngghi. Ober. Èngghi. Pemuda Ober. Ka'dinto maos sholawat ghi' buru. Cè' saèna. Dâr barokah. Amin. Ka'dinto panjhennengngan ghi' buru manjheng, èngghi. Marè manjheng panjhennengngan paè molè ètanya'aghi, "Arapa ma' manjheng?" Niat ngormat Kanjeng Nabi. Bâdâ sè ngataoè ghi' buru? Tadâ' ghi. Tadâ', kan? Jhâ' mangkè ghulâ ta' peddhâng. Sampèyan ta' peddhâng, kan? Kèng anapa sampèyan ma' cè' sampa' andhing dâlem atè seakan-akan Nabi hadir? Nomer dua, ghulâ bân sampèyan nèka sè hadir malem arè mangkèn panèka. Dâ' sè kennal ka Nabi Muhammad sè amèmpè, enten. Can ghulâ napa, na? Amèmpè, bhunten, mon tompa' ap-sa'ap, èngghi. Kèng anapa nalèkana ca-kanca ka'dinto maos sholawat, ghulâ bân sampèyan khoso', seakan-akan Nabi la hadir, bân bâdâ orèng ka'dinto sè cè' khoso'na sampè' molar. Seakan-akan kennal ka Nabi Muhammad. Anapa? Karena Nabi Muhammad kènto ka ommaddhâ, sampè' dâlâ ta' mèkkèr abâ'na dhibi', ta' mèkkèr kalowarghâna dhibi'. Sè penting ommaddhâ salamet. Torè, ghulâ carèta. È bâktona Perang Uhud, Nabi Muhammad ka'dinto, Pa', sampè' berdarah-darah. Sè èantem, sampè' berdarah-darah. Bâbâjâna nèka sampè' bellâ. Sahabat ka'dinto ausul ka Nabi Muhammad, ngèrèng du'ana ajunan ka'dinto mandhi. "Tolong Nabi Muhammad, mènta tolong kaulâ. Du'aaghi orèng-orèng sè ca-nganca ka ajunan. Sampè' dâlâ madârâ ajunan. Sampè' dâlâ mabellâ bâbâjâna ajunan. Torè malè èbâles bân Allah." Apa kata Nabi? "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Bân-sabbhân nabi nèka andi' du'a mustajab. "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Du'a kaulâ, khusus du'a kaulâ, ta' èkala' mangkèn, èpènta'a ghu'-lagghu' neng akhèrat, kèng terro nolongnga ommat kaulâ. Coba bayangkan, dâlâ ta' mèkkèr ka abâ'na dhibi'. Itulah Nabi Muhammad. Mangkana sampè' mangkèn, orèng Karang Sokon makè ta' kennal ka Nabi Muhammad. Orèng Karang Sokon makè ta' toman tapangghi sareng Nabi Muhammad, tapè cintana ka Nabi Muhammad sangat luar biasa, karena Nabi Muhammad cintana luar biasa ka ommat. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, ya? Pon. Marè sapanèka aulil khitan, otabâ nyonnat ana', nèka salameddhân. Aulil qudumi minas safar, otabâ dâteng jhâlânan. Bâdâ orèng Karang Sokon alako ka Malaysia, sukses, mabâdâ salameddhân. Bagus, sunnah. Bâdâ orèng Karang Sokon alako ka Arab Saudi, kèng mangkèn bârâmpa'an ta' alako. Adâ' la bâdâ dinna' kabbhi ca-kanca. Apa ètogo'na dissa jhâ' dâ' umrohan dâ' apa? Bâdâ sè usaha kèrèm dâri Madhurâ. Biyasana ngèrèm ka Madhurâ, usaha kèrèm dâri Madhurâ. Ya biyasa ghântèna. Ana rèng Madhurâ malolo sè kèrèm. Dhâddhi rèng Madhurâ sè ngèrèm. Molèya ghi' ta' bisa. Penerbangan ghi' ta' èbukka'. Adhu, la cocok. Malaysia lockdown polè. Èngghi, Malaysia lockdown polè. Adhu, la tadâ'. Adâ' apa la? Iyâ, sè nyaman la rèng Karang Sokon la ta' jhâlânan. Adhu, wa' la namen padi, ter sukses, ah. Dhâr ta' ècapo' angèn apa, ro perrèng apa. Molaè kennèng dhâ'âr, ta' ghi' pa' ghi'. Nyaman sampèyan, alhamdulillah. Dhâri parèng rejhekkè sè lancar barokah. Èngghi, rèng dhisa rè mangkèn mennang, Ka'. Ma' ta' ngoca' mennang. Rèng kottha nè mangkèn posang. Tepo' corona, ro. Posang. Sampèyan alhamdulillah, ya dâ' apa saka. La roko' salamet toros molaè kènè. Coma ngèdhing bâdâ kabhâr corona. Dhâr terrosa salamet, Ka', sampèyan. Dhâr terrosa sehat. Pokokna sanèka, Ka', kaulâ matoro' ka sampèyan, ghi. Sèttong, jhâ' ghâng-tongghâng. Pangoca', "Padâ na' corona jârèya." Ta' langkong, nyalodur. Nyalodur. Nomer dua, ta' langkong, ta' langkong. Nomer dua, sampèyan jhâ' bong-sombong, jhâ' ko'-tako'. Karna orèng was-was ka'dinto ampon andi' saparona panyakèt. Al-wahmu nisfud da', orèng was-was nèka andi' saparona panyakèt. Dhâddhi sè saè dâ' remma, partengngan saos. Pabânnya' parnyo'onan, pabânnya' shalawat, jâgâ imun, jâgâ iman. Jâgâ imun sampèyan jâgâ kasèhatanna, jâgâ iman pajâgâ paparcajâna ka Allah. Bhunten, insyaallah salamet. Insyaallah salamet. Iyâ, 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 bhâi. Karna mangkèn nèka, mangkèn lè padâ remma'a nèka, vaksin ghi' ta' èsuntikkaghi, corona sè macem anyar la kalowar. Sè laju ghi' dâ' tambâna, sè anyar la kalowar polè. Masè presiden la èsuntik ghellâ'. Adhu, ya Allah, ngadâ' presidenna. Pas ngoca', "Ruwet, ruwet, ruwet." Ruwet, ruwet. Èngghi, ya, capo'. Adhu, Allah nèng, ta' nèng dhâng-bâdhâng, jâ'. Ta' onèng lesso. Ta', jâ' ka moso, jâ'. Apa? Nèka mon Allah la kadhung matorona, jâ' ka moso. Makè la pas bâdâ tolèsan, "Siap melawan," nèka. Labân jârèya, can ghun. Labân jârèya. Iyâ, ghi' ta' dâteng. Tambâ sè anyar, sè laju, sè anyar la dâteng kadhâng. Adhu, bâdâ remma' arèya. Èngghi la tèngghâl torè. Jâ' ghâng-tongghâng, jâ' sè saè dâ' remma, nga-tengnga. Pabânnya' os-maosan. Insyaallah salamet. Wa ila ghairi dzalika mimma dzukira, dan lain sebagainya. Termasuk dan lain sebagainya, tadâ' jung-bhunga'an ètèmbhâng orèng andi' ana'. Bhender. Mon ghun nyonnat soro salameddhi, dâteng dâri Malaysia soro salameddhi. Pas terros andi' nè'mat sakonè' soro salameddhi. Mon andi' ana' ta' èsalameddhi, ta' rèngèng para' tepèng sora. Jâ' tadâ' jung-bhunga'an nèka bhâkal kecuali urusan ana'. Èngghi. Tadâ' jung-sossa'an kecuali urusan ana'. Pokokna mon urusan ana', jâ' rèng la ghântongna atè. La bâgiyân jhât matakerjhât, bhunga takerjhât, èngghi, bhunga takerjhât, sossa jhughân takerjhât. Padâ bân rèng Karang Sokon la maso' ka jeddhing. Can pangara nèng è jeddhing ka'dinto para rabu nèkkana hajhât. La kadhung èbukka' sè nyama sarong, paèdhâk-dhâk bân binèna. "Kalowar, kalowar, kalowar." "Apa, Lè'?" "Kalowar." "Apa?" "Ana'na tabra'an." Dâri sakèng takerjhâdhâ loncat. È dimma? Wah, nèng è partellon, nèng partellon pako. Mayu mon mangkadhâ. Enjâ' sè binè', sarongnga pasang. Ta' enga', bârârâ. Dâri takerjhât. Mon la ngèdhing ngoca' tabra'an, mon sè nyama eppa' bân embu', nèka bânnè ngoca' salamet nèng è pèkkèranna. Matè, pon. Sandhâ dâpa' ka bakong, ternyata ana'na bako' roko'an. Tanya, "Boh, bako' roko'an?" Encan tabra'an, "Dhu apa, Pa', jâ' ghun labu, pon." Jârèya mon na'-kana'. Ghu tao sossana rèng towa. Apa mangkana mon ana' nèka lè ta' molè bân malem ngètèk rèng towa tako' mè' dâ' remma, dâ' remma. Ta' ènggi, ta' ènggi, Bu? Iyâ, usaha sapa ro kana' jhem-manjhem ta' nemmo katojuwân. Nèser. Iyâ, jâ' rèng bân ta' èonjhâng, Bu, kèng wah ghun entar. Iyâ, la dinah. La pasabbhâr dâ' iyâ. Ènggi. La ka'dinto mara, Bu, mèkkèr mon urusan ana'. Nah, karna ana' ka'dinto adalah kabhunga'an palèng rajâ, maka mangkèn èsalameddhi. Èsalameddhi sareng tarètan Anis. Malar moghâ dhâr salameddhâ. Nah, dhâr salameddhâ. Karna terus terang, Sampè' samangkèn ka'dinto ghi' tadâ' konsep sè pastè kaangghuy madhâddhi ana' sè bhâghus, ghi' tadâ'. Tadâ'. Kabbhi aghâ-raghâ. Ma' bisa, ghi? Kaulâ terro atanya'a usul, sampèyan. Mon terro andi' ana' bhâghus, sanèka. Mon nèka èlakonè, pagghun bhâghus. Ta' bisa, ghi? Jhâ' sakènga bâdâ konsep patèn, anapa Nabbhi Nuh ma' pottrana pas bisa kafir? Jhâ' sakènga ka'dinto bâdâ konsep patèn, anapa Nabbhi Yakub pottrana ma' ta' bhâghus kabbhi? Sè bhâghus ghun kaduwâ, Yusuf bân Binyamin, ma' laènna ler-meller. Ghi napa bhender? Mon jhâ' sakènga bâdâ konsep patèn, anapa Nabbhi Adam pottrana kaduwâ sampè' acarok, bâdâ sè matè sèttong kèng arebbhu'ân tarètanna binè'? Bhender? Lha, ka'dinto berarti tadâ' konsep patèn. Oleh karena ka'dinto, ghulâ bân sampèyan nèka nyarè usaha. Pola mè' ta' teppa' rèya, pola mè' rèya. Pola mè' ta' teppa' rèya, ghulâ rèya. Lha, ghulâ kèr-mèkkèr, ternyata bi' ghulâ èsimpullaghi. Dhâri bânnya'an orèng sè alako ternyata nèka bhâghus ghârâ-ghârâ nèka, nèka bhâghus ghârâ-ghârâ nèka, bi' ghulâ èsimpullaghi. Pèlè sala sèttong dhâri tello'. Pèlè sala sèttong dhâri tello'. Napa ka'dinto? Sèttong, ana' ka'dinto mon bisa pasaèn. Kan soro pèlè, kan. Sampèyan pas ngoca', "Ta' mampu rèya." Yâ ella, ta' osa. Jhâ' rèng ta' maksa rèya. Èngghi, kan? Dhâddhi, sampèyan pèlè satu di antara tiga. Sèttong, pasaèn. Sèra ghi' mon sè buktèna. Ta' osa pot-rèpot, kan. Sampèyan kan onèng pondhuk Tabâ-ta Banyuanyar. Èngghi, kan? Dhâri Tabâ, dhâri Banyuanyar tombu pesantren besar. Paiton na' potona Banyuanyar. Tabâta na' potona Banyuanyar. Bulu Ghâddhing na' potona Banyuanyar. Pokok na' potona Banyuanyar, la apa? È man ka'dimman ka'dinto para rabu, tapoto Banyuanyar ka'dinto. Anapa ma' pas dhâddhi ulama-ulama besar, pesantren-pesantren besar? Karena almarhum Kiai Haji Abdul Hamid bin Itsbat lambâ' ka'dinto pernah napaèn apowasa 35 taon. Ngghi, ghulâ ghun acarèta. Bânnè pas nèko, oh, ghun acarèta. Dhâddhi, empèyan pas lèbât nèng kanto. Pas checklist empèyan, ta' mampu. Dhâddhi, mon empèyan ta' mampu, sè apidato padâ ta' mampu. Ma' dhâddhi apasa sunnah, jhâ' rèng bâdâ rèng apasa sunnah ko'-tako'. Apasa apa, pon, Dek? Senin Kemis, sènga' ghilâ, bân. Padahal abâ' ta' apasa. Paghi' ko'-nako' ka orèng ta' apasa. Pon, sudah selesai. Sè nomer dua, kan singkat saos. Apasa marè, pon. Mon ta' bisa, mon ta' bisa, tangè'è otabâ bâdâ dzikir khusus sè khusussaghi ka na' poto. Panjhennengngan kan onèng Ustadz Abdus Somad, UAS itu? Alèm. Luar biasa. Dhâri alèm mon narèma partanyaan, ajâwâb ghellâ' ta' nyambung. Lot acora' kèng ta' èpèkkèr. Dhâri alèm. Coma alèm dâ' iyâ orèng gitu. Ternyata Ustadz Abdus Somad ka'dinto sareng ummina. Ka'dinto èfatèhaèn jâèpon Ustadz Abdus Somad kasorang panèka 100. Khusussaghi 100. Embu'en, Bu, bisa Fatihah. Bu, mon bâ'na ta' bisa, Bu, laèn potongan, la. Pagghun sinetron, sinetron pagghun. Arowa Suara Hati Istri, ro. Sè malolo matamburuwân ka rèng lakè', rowa. Iyâ, Suara Hati Istri, ro, Bu. La, ambu ra jhâ' nyongoro malolo, Bu. Aro bân pas pegghellân nèng lem atè. Pas curiga ka lakèna, padahal lakèna pajhât la abinè. Wan. Pegghel wa binèyan. Bilâ dina ma' ta' molè bân bhâkon pegghel. Bi' Nabi è Pamekasan, Pak. Bâdâ ketua NU dua periode, asmana Kiai Haji Abdul Ghaffar. Nèka satarètanan lem-alem. Ghuru ghulâ nèka Ghaffar. Lem-alem. Ternyata Ki Muzakki nèka abân Ki Ghaffar nèka cè'pon. Pottrana nèka per sèttong-sèttongnga pottrana nèka èfatèhaè 48. Mabâ'ân polè, Bu, tèmbhâng 100. 40. Sampèyan mètong. Mangkana. Tang ana' 10. Berarti ko' bân bâkto usaha maca Fatihah 410. Wuh, pas bârâmpa jam, dhu apa? Adâlâ bârâmpa jam. Mon nyongngo' sinetron 2 jam ro ma' neng-neng. Dâ' apa, dâ'? Lagi, kan? Dhu jhâ' maca WA para rabu, maca WA panèka. WA nèngghu story-na ca-kanca ghâruwa. Pas sampè' maca Facebook napa'an bân laèn-laènna, update status nèng Facebook bân laèn-laèn, buru sampè' 3 jam, 4 jam. Nyaman, rè, seggher. Maca Qur'an ollè salembâr awai. Ma' dâ' iyâ mon kabhâghusân. Mon kajhubâ'ân ma' pas malolo bisa. Ta' malotong. Sè cè' sèpa'an mon ta' maca ghânèka, bilâ malem, sulusul lailil akhir, sapertello' malam terakhir, ka'dinto jâgâ. Kèra-kèra pokol sanapa? Pokol 3. Pokol 3 napa, ghi? WIB. Waktu Indonesia Barat. Èncan orèng jam kantor, bânnè jam istiwa. Pokol 3 jâgâ, mon jam istiwa malem ghâllu, yâ. Ngèdhep polè. Pokol 3, jâgâ sampèyan, pènta. Karna ghânèka bâktona saor ghânèka. Dhâddhi, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Dhâddhi bâkto saor, ka'dinto orèng maca istighfar, ka'dinto mon terro dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Bilâ bâkto saor ka'dinto? Sunnah saor ka'dinto ngahèrraghi. Iyâ, la kèra-kèra kol 3. Angka' tanangnga pènta ka Allah, karna nèng sulusul lailil akhir, yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya. Allah ka'dinto toron ka langit dunia, sembari Allah pas adhâbu, "Sapa mara sè mènta'a tekka hajat, èpatekka hajat? Sapa sè mènta'a tolong, marè tolong? Sapa sè mènta'a sapora? Sapa mènta'a apa bhâi? Bi' ko' èbherri'na." Yâ, ngèdhâ. Yâ, dâ' apa? Padâ bâ ngoca', "Jâgâ ghulâ kè, ko'." Anapa? Akemmè, ko'. Wah, mon akemmè jârèya. Tos, tos, kè. Ampon. Ara-ara, Bu. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer tello' terakhir, paham arè? Napa? Nèka ghâmpangan polè nèka. Ghi' bhuru apasa kan berrâ' ta' ghi? Oh, berrâ'. Sè nomer dua, tangè, berrâ'ân polè. Sè nomer tello', ghâmpang, iyâ, ghâmpang. Oh, mon ngarè ta' mampo, kèng mara sara ghâllu. Apa? Sadhâkaè ana'. Adhu, berrâ' polè. Sampèyan ma' ngoca', ma' berrâ' kabbhi. Ma' bânnè serrok, kè. Iyâ, mon neng-neng terro andi' ana' molja, mon ta' berrâ', èbâdâ remma. Sadhâkaè. Dhâddhi, mon andi' ana' pa'-empa', sadhâkaè nèka, sadhâkaè, sadhâkaè terros. Nèka insyaallah. Kok bisa? Dalilla, Asy-Syaikh Sadiduddin Asy-Syirazi kassa' pernah adhâbu, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi olama, hormat olama, hormat ustad, hormat ghuruna, tapè bânnè ghun ngormat molja'aghi malolo, wa yu'tiyahum syai'a, palambâ' ka olama, palambâ' ka ustadda. Mon la ngormat paghi' ta' lambâ' paghi' tapalang. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, pas tapalang ana'na ta' alim, yakunu hafiduhu aliman. Ghu'-lagghu' payakin, kompoyya pagghun alim. Nah, demikianlah. Tinggal melaksanakan. Pangoca', "Huh, berrâ' kabbhi." Mayu molè, jhâ' pangajiân, la wis la. Yâ apa kèya makè bâdâ pangajiân. Asadhâka sanapa kè? Halo, sadhâka'an modâ. Modâ ngangghuy mimma. È dâlem Al-Qur'an ngangghuy mimma. Mimma rè sabâgiyân, jhâ' bâgi kabbhi, jhâ'. Mon èbâgi kabbhi, pagghun nga'-lènga'an, yâ. Oh, la Sayyidina Abu Bakar ghuru kè, mayu bâgi kabbhi. La, Sayyidina Abu Bakar imanna ampos, mon pan Bakar, jhâ' la. Rasulullah mon arè'-berri' bâgi kabbhi, mon apa? Ta' bisa. Dhâddhi ngangghuy konsep Allah. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bâgi sabâgiyân bhâi. Kèng sabâgiyân, yâ jhâ' nè'-kènè' ghâllu. Yâ mon andi' 10, 10, andi' 5.000, 5.000 sanèka. Oh, pas 1.000. Bujâ' 1.000. Bân ngabâs ghâmbhâr bhâi nèng bessèn ro. Ko'-nako'en. Oh, sala asongotan pas nèko peddhâng. Yâ, mon sè cè' sèpa'an, ro, walai-walai mèra. Yâ, kèng malarat, nè. Mon pas bâdâ nèng è masjid, pas bâdâ pèlay mèra, apa kèng tacoro'? Mon sè bânnya' kan sèbuwân. Mon pas bâdâ amal masjid nèng è jhâlân, pas bâdâ rèng ngontallaghi pas 100.000. Dhuli tabâng, Ka', kèng tako' tacoro', ghuru. Malarat, malarat. Malarat. Sè ka'dinto pamator, mandhâr moghâ bâdâ manfaat, bâdâ barokana. Ta' langkong ka'dinto saporana ngghi. Èngghi, sajjhâm korang 10 mennit. Polana abdhina è ka'dissa' ghi' èyantos orèng, saporana. Sè ka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.